Bono nugwi, ang khe to tini nugwi belai kheno mane mwchangjagwi tongo. Hwnkhe nwng khai bo dino puila nugwi nai bono, nwng do puila sa, naki bo do nono puila sahor, mane ang nono like khe rohornai, omo hai. Bahai khe norok malaikha? Puila nukmani to Lake Chongni o. Ya ba, bazar khang sini. Puska sai tong phuru. Mane nwng chai tong bo chai tong. Bo chai tongo. Ya ba de. Hwnkhe gana de lai phuru hwnkhe kisa nahar manai khe kisa. Abo year bo, bo year bo nai. Bo year bo na abo. Pogwi thangkha. Pok ble, soi duk mani, logi tonglaimani. That means no bo sure love marriage na. Love marriage. Hingke ang swngna muchungjamo chini hamjwk kwtal. Nwng Sumit no, bo to nwng chwla handsome. Nwng no puila sai o chwla nang to yakai nai. Bo se sao. Ang saimano, tabuk bwrwi rok kisa kok oro nini phaijak nini tamo kwlai sido. Nini kumui de kwlai. O chini Dabo Butus nini tamo kwlai. Kumui kwlai. Bo ano puila sao. Bini kaisa kam tongo. Tabukni o molo chwla chwla bwrwi laio. Kok thik na? Hingke obo sure bwrwi no sakna puila. O chwla aswk handsome, tall figure. Wah. Bono lang tei sure ya. Omo hai sakna sure. Saya. Sure saka ta. To kok kwrwi. Hingke puila nwng khe buphuru bono nugwi chajakha amjiko. Puila to nugwi chajakya, but aste tongba tongte tongte kok sate sate loge aphuru khe. Bomo hai kok rokno bini nwng khao nangjakha. Bini bo belai kheno caring person. Kya baat hai. Abo nugwi tong bole bini swi se bwswk naithok tong. Swi se aswk naithok hwnkhe bo bini location no bwswk naithok tongnai. Hingke puila bo nono bo dino eba khe buphuru bo nono propose khaikha. Khayako. Propose khayako. Tamo Sumit nwng o bomo hai hamjak sini bo. Chwngno khe sadero. Mani nini mare hai bwrwi naithok sao. Bwrwi to naithok sung nukha. Tamo propose khayako na. That means tamo chwng propose mane muchung asiko. Naithok man jotono pal khe. Okay, okay, okay. Emne propose khe aphuru ni simi taksi jora twi khaijak yang mani khai. O mokol tirok. Bukhuk dirok, bwkha dirok hwnwi abo hayung hai khe. Kok kaisa ani rwchapmung tongo, hamjwkmung khe sana nangya, mokol bai sajak tingtham. Sajak tingtham. Hinkhe chwng joto naina muchungo, tang hinmale, ang bo naina muchungo, je Sumit aswk handsome boy, aswk chwla naithok. Bomo hai khe bo bini bwrwino puila patok khna. Hinkhe chwng puila joto nailai sinai, ang koina muchungo kisa gulap rok ma man, naigidi. Mo wngkha belai special moment, jotono kisa kaijak phuru muchungo. Je bini je kailai panda bo khe special wngthok nai. Hwnkhe tini to belai kheno special, belai no bini pandal bo naithoka, mamui belai kheno kothok wngkha. Hwnkhe ang Sumit no yaphar kwlang sinai, nini location no bwswk naithok, tei nini location no bwswk hamjak abo chwng naina muchungo jotono pal khai. Bo tabuk khumya phano. Aphuru Riya Modol tak phano bar bosor goro barsa barnwi bartham barbrwi o pasa tei. Salman Khan hai rok kisa yasko rok sungtrung nai jano. Do, phwrwng rwgedi. Tamni sana ba? Tamoni sana nwng semya ko. Tomo na bang sai rwkha ani sing thani bla. Nwng nini, nwng bwswk hamjak abo nwng sai rwsidi. Kono risiwan. Bo hai je acting khlaijak, bo teibo kwrwng. Kisa laijak tong ta. I love you. O mai tong, o mai tong. Tamo nwng bono joto ni. Tamo I love you nwng bo sa sa. Actually bo kisa la laijak. Yang bono je khumya phano bini mama sa khlai tong khe. Bini mama. Hingke chwng mo hai khe accept khaya, nini location aswk hamjak hwnkhe kisa Bollywood style chini Shahrukh Khan, King Khan ni da, mo hai khe khaidi. Aswk bwrwi naithok ba, hani se wngwi thang bwle romantic rok ba. Cholo, ang kisa konwi ma thang sinai. Jotono kaham khaina naidi, bo mo hai khe propose khai. I love you. Love you too. Hingke Sumit nwng taksa rwchapmung je nwng mamani ani track bai makha ani rwchapmung mankha. Okay, o rwchapmung sadi. Nini logi songni bagwi nwng tabuk ang tumani khe to gan to kwbangma tongo. Hingke dance rwlai sagri. Dance rwlai sinai na nwng tamo wansuk? Dance phano rimano. Kya baat hai, hingke chini. Jotono kwchang jagwi tongmai khna. Kya baat hai, hingke ang kaisa dance bagwi koinai. Phiya bani logi song kisa ma sanai do. Thik ase. Mwsang bwla na? Kya baat hai. Hingke chwng jotono bong log logi chwng mwsanai. Kisa pal khai oro yang phano jotono please. Hingke ready? Tongori bo bini location teibo special na phu. Nogo thana muchungya da? Nogo thana muchungya da? Thasingo ang rwchapkha, bo abo bini location no daily no, mane thuna swkang abo khwkhnai thubu. That means bo mane belai hamjago ta rwchapmung, a rwchapmung. Hingke nwng a rwchapmung no rwchapdi please. Ang abo ang bo kisa nini khorango kisa moni rwna muchungjak ang bo kisa khwnai nai tani khorango nwng bwswk khai nini location no mane lobwi rwchapman. Okay, cholo pal khai chwng joto nainai. Nini bagwino swnamjakna, ani bagwino swnamjaknani.